lama asuk bosun pore manai budi hake nong bekhao khatung khajang khasga tahu ke cumbet thake buno haksang kau ese hambai dia bodong suno acha agi ro gari yang ti thongmai na gari le thamai ya gari kala bro bai sing mai ro to chu wati pan ting mo bo para thanai lokon di para rong samung khlai jagi tong yang te bo di sapta ka bukan kemo busu bosuni yagulo samung norongni lama mani tong ba wa emele bo angkol 20 bos seperti cah bunga arhon muak ya tahu bos hal pulang supaya bunga pun jujuk to kayak dia cung ini ko daga riksoiling khatal kam choli dong kam chengkha abo onek kesam para abo romneri yang para ni simi abo ko lakshman joi para thango abo pray motamuti 5-6 kilometer hai ngai abo 13-15 rogo para mani abo asuk bosor lama keri tongmon kai tabo riksoiling kha DM approve khai jabo kai execution kai RD department chini mono division ni borok khai tongo kai asuk bosor ni ulo lama engkha ambagai kisisa phai visit khai nai koi kilometer ro samung khlai jagi to obo tabogo part 1 part 2 khai samung nai karon rega bai kai obo waisa bai joto kabang khabi me obo 3000 meter mane 3 kilometer dai next bong nai part 2 nai obo tabuk 89,44,000 ni obo sanction nungkha RD department ni education bo khajagi tong kai next part of kai pura Lakshman joi para sobai nai o samung tiklai tini o apne besu jorote sagrong na tar khani ma wan sak thar ma to sak thar laikya agi rogo hoito asuk bosoro obo khaijagi aba agi jara tongnai ro borok important feel khaliya na yang para borok tongo ba lama nango ne kya ang jepuru last year visit khaikya apru nukha mane parani borok belai kosto mano aparau to nang tui bo sogiyaku kai parani borok boto onek kosto ngo jehetu school kaisa tongo TTDC school kai parani borok ni bagai kosto ambagino requisition rimani kai block ni hoite khai ulo DM no rojaka DM no ba thange ang duibar saka aboni pore DM saka immediately khaide nai rega ni fruti epono part 1 part 2 khema khaiti ka part 1 choli tong nge part 2 ngai next 1 month ni bising borok initiative borok shuru khaije nai abo tabuk ani reply to kaisa na tong nai credit na namo jo khai nalai norong ni bung phana thebai tondo di lama gana ang so lama tubu ba omuk phana se tubu abo kotorko gya main kotorko khai lama angkha obose kotorko asuk bosor assembly wo oparani bung rok ti saja oparani bung rok assembly wo sogi kya oparani bagi requisition sogi kya DM ni thani chief minister no letter sijaka obose major changes kintu o lama chungse tu o lama borok se tu obos hawai political mileage eba nini agenda kari kunu lab kare parani borok lama mangkha obose biggest achievement